Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tói aijja ar uggwá hóbor loi házir ói giyí, bólte beca beci ocánti hóbor bái aijja. Gazar babote beca beci házir, West Bengal babote hóbor beca beci loi rainní montu. Tói beci sobse dhoóñr ar beci dhoóñr sintar hóbor onora montu ziyán asé yían bái. Onora só report or mazé hoódde Israel or torfóttu order de félaiye, Israel or torfóttu order diyé de military zendilla gorí faro, zendilla gorí faro, endilla Gazare ful kobza goró en hoiyóre. Tói bái hás goríyore Amerikar torfóttun Israelore hoiyé de tuáñrattu zeén mone hoó en goríyore, zeéndilla goríba gorógoi, añára kessú nohoiyúm, añára tuáñrare Israelore basaiyúm. En hoiyóre Amerikar torfóttu order diyé, yíanor mazé dhoóñr, endilla Israelor Prime Minister or torfóttu endilla dhoóñr dhoóñr army commander ókkol ziín asé endilla mocuwara boiccé bóle, mocuwara boi baade tará fáisala goijjé de, mane Gazare zendilla gorá foribó forok, zendilla dóngco gorá forok, zedún manúic mara zendilla gorá foribó gorok goi, añára buzí no, añára hoi no farim yíanor babot, kintu Gazare ful kobza gorí féla foribó, kobza goró, en hoiyóre endilla ki diyé, order diyé. Tói endilla óile yá keén óibo de bái? Israelor torfóttu fáisala gorí félaiye mani endilla IDF or torfóttu, Israelor military torfóttu ín gorá foribó. Foribó mani endilla óile ehón aijja lóti muúmikká aró beca beci manúic ókkol more de endilla hóbor ókkol onora faiba. Kiyólla hoilé order de félaiye mani Israel IDF or torfóttu hoiyé de, yá añára order fai félaiye mani añárattu hámaká gorí za foribó en hoiyóre Israelor IDF or commander ókkol ziín asé, tará yó hoiyé bái. Endilla óile ítara furafur process banai félaiye Gazare kobza gorá. Kibábe kobza goríbo, keéngorí goríbo, kibábe solaibo, furafur process banai félaiye. Ehón Gazare ful kobza goríbolla bóli IDF or torfóttun endilla, Israelor government or torfóttu IDF ókkole military ókkole order faiyé de óile bái, ehón Gazar mazé abar beca beci manúic ókkol mora abar cúru, mani yá zehetu soler, ehón to manúic morer already, ehón yáttun baró beca beci manúic ókkol mora cúru. Tói bái ekkán sobse beci dhoóñr sintar hóbor, añár to hóbor yián ek din dui din age lóti loiya táki giyé de. Tói ehón beci sobse dhoóñr sintar hóbor mani UNICEF zibá asé bái, UNICEF. UNICEF or torfóttu hoiyé de, endilla report mutabek endilla hár din, hár ek din mazé endilla fottí din Israelor torfóttu 28 zon lóti gura fuain mari félar Gazar mazé bái. Hozon? 28 zon fottí din lagatar mazé Israelor torfóttu 28 zon, 28 zon endilla average Israelor torfóttu mari mari Gazar baic fuain ókkol marer bái. Endilla onora báfo, ze zagar mazé gura fuain zodi bái 28 zon morer de óile, e zagar mazé bura hozon moribo, hoicca hozon moribo, onora uggwá antas gorí só. Tóile onora hoi de Gaza 90 zon, 100 zon, 150 zon or uore daily yiántu manúic morer Israelor hámlar zoriya. Tói bái ehón onora hoi de yar agor hóboror mazé, ehón zetór mazé order di félaiye Gaza guñçare kobza gorí félaiye, Israel tói aró hámla baraibo, aró hámla barile 100, 150 faraiyóre 200, 250, 300, 500 lage zendilla fura cúruttu moijjé, endilla abar manúic Gazar mazé mara cúru óibo bái Israelor hámlar zoriya. Tói bái arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Yemenor Houthi group zibá asé, íba aijjó foijjonto active Israelor lagatar hámla ókkol gorát asé. Israel tói Yemenor Houthi group or torfóttun aijjó yó endilla Israelor hámla goijjé Palestinor support olla bóli bái. Kintu Yemenor Houthi group e zendilla hámla ókkol gorér, uggwá duwá ballistic missile loiyóre gorér, hypersonic missile loiyóre gorér de asé, kintu hámla iín loiyóre Israelor honó luksan gorí farer de no bái. Kintu ekkán jinis ziyán gorí farer, yían óilde Israelor gunari gorí farer, thiañ foicá loi gunari gorí farer. Ekkán jinis Israelottú sob somoi ekkán dhor táke, Yemenor elakattú ki aibó, endilla missile aibó, yían ekkán Israelottú dhor táke. Kintu bái, Yemenor uggwá cóñço Houthi group e zodi ettór ham gorí farer de óile bái, endilla Israelore dhorot rakí farer de óile, endilla ettór musolman dec zine nizam mari táke, inor honó mani nai. In honó tákanor honó faida nai bái. Yemenor uggwá Houthi group e Israelore dhorot rakí, Israelore missile hámla aicó gorér nizor himmot loi, takot loiyóre bái, imanor jozba loi. Kintu ettór musolman dec ókkol edún edún hátiyar loiyóre, buijjó né bái, ettór hátiyar loi dec loi boi táke de, tará kessú gorí no farer. Sobse dhoóñr hotá óilde yían bái. Tói bái, yíattun baró beci dhoóñr hotá honnán ókkol onora hoi faro. Endilla Yemenor Houthi group or zin member ókkol asé, commander ókkol asé, beca beci mara giyé bái. Sirif Palestinore support gorér de, Palestinore support or mazé, Palestinore support olla bóli Israelor hámla gorér de yíanolla bóli Amerikar de Israele hámlar zoriya, Amerikar de Israelor hámlar zoriya beca beci Houthi group or óilde member ókkol, commander ókkol, decor public ókkol mara giyé de beca beci asé, onora yar age hóbor sai de óile fúinno de asé. Kintu aijjó foijjonto, endilla mori baade yó aijjó foijjonto Yemenor Houthi group, buijjó né bái, nize bade powerful boniyóre Israelore aijjó foijjonto hámla gorér bái, yían beci sobse dhoóñr hotá. Tói bái, añí onoráre yá uggwá endilla video daháiyum, zibá óilde onoráre yar age bout bar añí video inor babote hotá hoi félaiyi. Hondilla biyán hoilé báiyain, endilla Gazar mazé truck ekkán diyan ziín zar, íin loi Gazar maincé hárahári diyan mazé beca beci, e truck or mazé mal ziín asé, kessú e far, ar kessú meçit foriyóre borbad zagói. Endilla beca beci asé, onora endilla uggwá video ainné onora só, ekkán truck ore Gazar maincé hondilla gorí berai doronor zoriya truck or hálot hondilla óiye onora só. Tó bái, arekkán sobse dhoóñr hóbor ar beci kúcir hóbor. Kiyólla hoilé bái, hás gorí Lebnanor Hizbullah group zibá asé, íbaré Lebnanor sorkare ar Amerika, Israel, Yurop dece, buzó né bái, beca beci illa bot diyóre, sibiyóre, illa Hizbullah group ore hátiyar félaibolla bóli beca beci kucíc gorér. Kintu Hizbullah group e mana goijjé, añára hátiyar nofélaiyum, en hoiyóre mana goijjé, zettún foijjonto Israel illa Lebnanot kobza goijjé, zettún neli no zagói, ettún foijjonto añára hátiyar nofélaiyum. En hoiyóre hoiyé, yá baade bái, hás gorí Lebnanor mazé beca beci pablik ókkole Hizbullah group ore illa support goré. Te bái, Lebnanor mazé Hizbullah group ore support goré de manúic ókkol, íin nize baade hon rastar mazé neli protest ókkol goré de hondilla goré, Hizbullah group e bilkul hátiyar nofélaiye, en hoiyóre gorér, onora video só. Tó bái, onora añí ya West Bank or babote uggwá endilla video deháiyum, zibá dekí onorattú beci ocánti ar sinta lagibó. Hás gorí West Bank or mazé Israel or IDF ókkole zaiyóre endilla West Bank or mazé endilla Israel or settler ókkol, Yahudi ókkol asé de ín zaiyóre Folostinor manúic ókkolore nizor górottún nelai di félai bái. Nizor górottún nelai di félar. Nelai di félai, di félar de endilla onora video deháiyum, nelai di félaiye, kintu endilla beca beci gór ókkol asé. Endilla aicó foijjonto Israel ottú gorí zar, gór ókkol bángi félar, ínore ítara bángi óre, ítara Yahudi ókkolottú mone hoó de endilla gór ókkol bañdír, zaga ókkol basi basi zattu ziyán mone hoó zaga ókkol yían lor bái, yían hoçé West Bank or mazé. Tó bái, Israel ottú West Bank or mazé beca beci hótara ham ókkol gorér, hás gorí Jenin illa aró oinno elakar mazé illa fura fura cér, fura town gúñra ekkubare gór duar bángi óre Folostinor manúic ókkolottú loiyóre kobza gorí félai de endilla beca beci asé. Tobe aijja eggúa muntu endilla beca beci video dekí, aijja eggúa endilla muntu video aiccé de onora sai fariba. Te ze video mazé bái Gaza, Folostinor, sorry, Folostinor West Bank or elakar zin manúic ókkol asé, Folostinor gór ókkol asé, tarar górottún nelai diyóre tarar góror kobza goijjé de bái, endilla video onora só Israel IDF or torfóttu. Tó bái, añí onorare uggwá endilla video deháiyum, onora video sailé buzí fariba Gaza mazé Israel ottú hondilla gorí dóngco goijjé. Hás gorí video ibá endilla Jordan or torfóttu hána félar de time or mazé Gazar uottún endilla feeling or ottú video goijjé de video, onora video ibá só. Video ibá full video añí Facebook or mazé diyum bái, 3 minute or uore asé, tumi lamba hotá hoibolla cómoi nai, etolla onora video ibá ekkán gorí só, fura saité mone hoilé onora Facebook ot zaiyóre sai fariba. Te bái, añí onorare Iran, Israel, Amerika, tara tinó decor ehón bútoror hálot keén soler, jongor babote, muntu óibo hoddinor babote ki update asé onorare hoiyum de óile. Bái, íin óilde ehón keén soler hoilé Israel ehón átiyar ókkolore illa dola gorér, illa Amerikattú loi Yurop dec ókkolottu kini loi fari, endilla magi kuzi loi fari, udar dar. ya dola gorír, in hás gorí Iranor torfóttun endilla hátiyar ókkol dola gorír. Te endilla bái hátiyar dola gorír, te emmá Iranolla buli, Iranor muntu munafiki goijjé Raciyaye, Raciyaye hátiyar dibo hoói no de. Kintu bái Cainar torfóttu endilla foóñsai de endilla sistem ókkol zin asé, in aijja foóñsai diyé, Iranor hátot foóñsai hoiyé fúna giyé, ar hás gorí beca beci modot goijjé, hás gorí Pakistanor torfóttun muke fare, yate ba endilla hamot fare, bout kessú modot gorér. Endilla Irane yó ehón munmat furafur juab dibolla buli toiyari gorér. Endilla Amerika de Israele ze honó thaim ot toiyari gorí gorí Iranor uore hámla gorí fare, onora yar age añár hóbor ma hoóde hoi faijjó. Illa kiyólla hoilé Israel de ar hás gorí gorí Iranor muntu honó endilla agreement no óiye, lekí gorí endilla honó agreement sign loi gorí agreement no óiye. E mukor uore jong bon goijjé de seppa, e mukor uore tará jong abar cúru gorí fare hoiyé hoiyé Iranor torfóttu. Tóile Irane furafur toiyari gorér ar Israele furafur toiyari gorér hámla goríbolla buli ek dece ar decor uore. Kintu Irane agottú no goríbo, yián to onora hoi faro, agottú Israel goijjé de Irane yián juab dibo de hámaka. Te bái aijjar hóbor de eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te onora video gán share gorí channel ore subscribe gorí zaiba, bec kom óile comment gorí hoiba, incállah yián juab muntu hámaka di aiccó.